Yes, reka tuyifurize ibihe byiza abakomeje kudukurikira ndetse n'abakomeje kubana natwe mu makuru n'ibiganiro byacu hano kuri Burundi News TV. Ikaze kuri mwebwe mwese, ikaze ku bakomeje kubana natwe gatanu kuri gatanu mu makuru agezweho, aho tugiye kurebera hamwe azindutse avugwa muri kino gitondo cyo kuri wa kabiri ku itariki ya 10 kwezi n'ukwa gatandatu umwaka wa 2025. Ndabashuje mwese kandi mbifurije kuramuka neza, kuramukana amahoro y'Imana aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye. Munyemerere turebere hamwe amakuru azindutse akomeje kugenda avugwa. Muri aya makuru ndakubwira yuko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ziyowe n'abarundi bivuga ko zamaze kwigarurira agace ka Katana hano muri Kivu y'Amajyepfo nyuma y'imirwano imaze iminsi ihaba. Na gace bimaze iminsi byemezwa ko kaba karibasuye n'ibitero bikomeye cyane, ibitero rwose bije ku nshuro ya gatatu muri uyu mwaka nyuma y'ako ako gace akigaruwe n'umutwe wa M23 kakaba kegeranye by'umwihariko n'ikibuga cy'indege cya Kavumu kiherereye hano muri Kivu y'Amajyepfo nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Na makuru tutari twabasha kugenzura neza 100% ariko kandi ibitangazamakuru byo hano muri Kivu y'Amajyepfo byamaze gushimangira ko iki gice gikomeje kugenzurwa n'ingabo z'abarundi. Ibi bibaye bityo cyangwa se bivuze bityo mu gihe mu minsi mike yashize nanone nyine aka gace ari bwo yaherukaga kuvugwa ibitero bikomeye cyane byakibasiye, ibitero bivugwa ko byaje no guhitana abasirikare bagiye batandukanye, umubare munini rwose ku mpande zombi ku buryo byemezwa ko zaba zaratakarije ubuzima. Amakuru atugera akabashimangira yuko rero muri ivyo bice hakomeje kubera urugamba rukomeye cyane, urugamba ruteye ubwoba, ndetse kugeza ubu ngubu akaba ari imirwano yaje gutuma abaturage benshi bava mu byabo nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ibi ni bimwe rero mu bintu bikomeje gutera impungenge, bikaba bikomeje gutuma umutekano usa naho uzamba. Ibi rero nanone bikaba byaratumye abenshi mu baturage bavuga yuko bifuza yuko hano ku butaka bwa Kongo hagaragara amahoro n'ituze, bakaba bakomeza kushimangira ndetse no kwerekana neza yuko ibigendanye n'iyi ntambara rwose bikomeje gutuma haba ndetse banahura n'ibibazo bigiye bitandukanye. Amakuru atugera rero muri no mwanya akomeza gushimangira ndetse no kugaragaza ko mu gihe nta cyaba gikozwe iyi ntambara ishobora gukomeza guhitana ubuzima bw'abatari bake. Ibibaye kandi mu gihe bivugwa yuko umutwe wa 23 nawe waba uri gupanga indi migambi ikomeye cyane igomba kubashikana cyangwa se by'umwihariko kubageza hano muri Kivu y'Amajyepfo muri Uvira ndetse bakinjira mu gihugu cy'u Burundi. Ibi rero ngo biri mu byatumye ingabo z'u Burundi zongererwa ingufu cyane, harimo ibikoresho ndetse n'abandi basirikare mu rwego rwo kugira ngo bazabashe gukumira umwanzi bita ko ari umwanzi bahanganye. Mu Burundi aya matora amaze iminsi aba y'abashinga amateka cyangwa se y'abadepite akomeje gukurura umwuka mubi ku buryo kugeza amagingo aya ngaya hakomeje kugaragara ibintu bidasanzwe, hakomeje kugaragara ibintu biteye ubwoba binateye impungenge n'amakenga by'uko rero imigambwe imwe n'imwe cyangwa se amashyaka amwe n'amwe akomeje kugenda yamagana ibi bikorwa byaba. Ikaze kuri mwebwe mwese, ndabashuje kandi ndabifuriza ibihe byiza abadukurikiye bari mu Burundi, abari mu karere k'iyaga bigari, abari no mu bindi bice bigiye bitandukanye. Mwese ndabashuje kandi mbifurije ibihe byiza ndetse mbifurije kumererwa neza cyane. Abadukurikira by'umwihariko mwese muherereye hano mu karere k'ibiyaga bigari bw'Atamasi ndetse n'ahandi mu isi, mbifurije ibihe byiza kandi mbifurije amahirwe n'umugisha bikomoka ku Mana. Turi mu ntangiriro z'icyumweru gishyashya, reka mbabwire ngo muzaronke ibyiza byose mwifuza kandi amahoro y'Imana azakomeze kubana namwe cyane. Ikaze kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira rero, munyemerera aya makuru tuyatangire cyangwa se tuyahere by'umwihariko hano muri Kivu y'Amajyepfo. Reka nkwibutse gukanda subscribe, nkwibutse gutanga igitekerezo kandi like ibiganiro byacu nabisangize ku nshuti zawe. Amakuru atugera avuga yuko nyuma y'imirwano iby'umwihariko yabaye mu mpera z'iki cyumweru twamaze gusoza nyine hari mu gace ka Katana hafi na parike rwose mu nkengero z'ikibuga cy'indege cya Kavumu agere hano muri Bukavu nyine muri Kivu y'Amajyepfo. Igitero cyaje kwibasira umutwe wa 23 nk'uko ibyamaze kugenda bishimangirwa nuko aka gace kaba kamaze kugenda gafatwa n'ingabo z'abarundi. Ingabo z'abarundi zisa n'izatangiye gucana umubano cyane cyane na twirwaneho. Amakuru avuga yuko muri Kivu y'Amajyepfo mu myaka yatambutse ingabo z'abarundi zakoranaga na twirwaneho ndetse by'umwihariko mu bikorwa bigendanye no guhangana n'umutwe wa Red Tabara urwanya ubutegetsi bw'u Burundi. Nyuma y'uko rero nyine impande zombi zisa naho nyine zitumvikana, aho twirwaneho yahise yiyunga n'umutwe wa M23 kugira ngo bafatanye. Ibi byaje kongera kuzamura umwuka mubi maze byongera gutangiza guhangana gukomeye cyane hagati y'ingabo z'u Burundi zifatanya n'ingabo za Kongo ndetse
n'iyi twirwaneho yabafashaga ikaba yaramaze kwihuza n'umutwe wa 23 M23 nayo isanzwe ihanganye ku buryo bukomeye cyane n'izi ngabo za Kongo ziganjemo n'izirimwo abarundi. Birasa naho rero buri ruhande ruba ruri gushaka izindi ngufu zisumbuye kugira ngo rubashe kuba rwatsinda urundi. Birumvikana neza yuko kari akazi gakomeye cyane by'umwihariko kari gatangiye guhabwa ingabo z'u Burundi ndetse n'iza Kongo nyuma yo kwihuza kwa twirwano ndetse na 23 yari isanzwe izengereza ndetse inakubita ababaza izi ngabo by'umwihariko nk'uko bigaragara. Amakuru atugeraho akomeza gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko noneho urugamba rukomeje kugenda ruba rubi cyane. Amakuru atugeraho akaba akomeza kugenda by'umwihariko by'umwihariko amakuru akaba akomeza kugenda ashimangira yuko impande zombi zisa n'izatangiye kongera kugaragara mu bihe bikomeye cyane nyuma y'imirwano isa naho itari yoroshye nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda atugera akaba akomeza gushimangira ndetse no kugaragaza neza yuko iyi ntambara yongeye gufata indi ntera nyuma y'uko igice cyo muri Katana cyongeye kwibasirwa n'ibitero bikomeye cyane. N'ibitero kugeza amagingo aya ngaya bikomeje kugenda bituma abaturage bongera kuva mu byabo. Ibitangazamakuru byo muri Kivu y'Epfo byanditse ko iyi Katana yaherereye no ku kibuga cy'indege cya Kavumu hano muri Kivu y'Amajyepfo muri Bukavu. Aka gace kamaze kwigarurwa n'ingabo z'abarundi kugeza ubu ngo kaba kari kugenzurwa n'ingabo z'abarundi. Gusa nta tangazo riri official ryari ryasohoka cyangwa se ryari ryashyirwa ahagaragara kugira ngo hamenyekane neza niba koko ari ukuri, ariko amakuru atugeraho ashimangira ko izi ngabo z'abarundi zamaze kugenda azigera muri iki gice nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Ibi byose kandi bikomeje gutuma noneho hongera kwikanga indi ntambara ikomeye cyane ishaka kuzatuma ibintu bikomeza kuzamba ndetse no gufata indi ntera. Hano muri Kivu y'Amajyepfo rero hakomeje kubera urugamba rukomeye cyane, hakomeje kubera icyo twakwita by'umwihariko urugamba ruteye ubwoba, kuko kugeza amagingo aya ngaya amakuru atugera akaba ashimangira ndetse akanerekana neza yuko M23 ngo yabishaka kwigarurira hano muri za Uvira byanze bikunze, ariko ngo ingabo z'abarundi nazo zongeye gusabwa gukora ibishoboka byose kugira ngo zibashe kurinda iki gice, cyane yuko bazi neza ko bagitakaje baba batakaje cyane cyane n'igice cyegereye Burundi, cyane yuko nta ntera ndende iri hano mu bice bigiye bitandukanye byo kuva hano kuri Uvira werekeza mu gihugu cy'u Burundi mu gisagara cya Bujumbura cyangwa se hano muri uyu mujyi wa Bujumbura nk'uko bigaragara. Ibi byose rero biri mu bintu bikomeje kugenda bigaragara ndetse bikaba bikomeje kugenda bituma by'umwihariko haba impungenge zikomeye cyane. Mu Burundi impunzi z'abanyekongo ziri mu ngorane zo kubuzwa gutembera muri iki gihe cy'amatora. Ruyigi ku itariki ya 7 cyangwa se ku igenekerezo rya 7 Ruheshi 2025 mu makambi y'impunzi ya Bwagiriza, Nyankanda ndetse na Kavumu ari mu ntara ya Ruyigi ndetse na Cyankuzo ni mu buseruko bw'u Burundi. Impunzi z'abanyekongo ziri mu ngorane zikomeye cyane ziterwa n'itegeko ribabuza gutembera muri iki gihe cy'amatora. Izo ngingo zisigurwa n'abazifashe ko rero nyine ari izo gukingira umutekano, zituma rero impunzi zihabwa impusha rero nyine zo kuva mu makambi y'impunzi zijya mu bisagara nk'Ibujumbura umugwa mukuru w'ubutunzi, bigatuma rero bibagora cyane mu buzima bwa misi yose. Jeanne umukenyezi w'impunzi y'Ibwagiriza arashinga intahe nyine arashinga ati nategerezwa kuja Ibujumbura kwivuza byihuta, ariko abarongoye inkambi ntibamaye uruhushya rwo gusohoka, ndacyari mu ikambi. Ibi rero birashobora gutuma amagara yanjye asinzikara canke yamatosikara. Na Celestine impunzi iri rero mu inkambi ya Nyankanda akaba ari umudandaza arafise ingorane zisa nk'izo ngizo nyine, ati nategerezwa kujya mu Rumonge umanuko bushira uburengero gutora ibidandazwa nasizeyo, ariko sinaronse uruhusha kubera amatora. Amatora yarabaye mu Burundi nyine kwa 4 ndetse no kwa 4 hari kwigenekezo rya 5 Ruheshi 2025. Nubwo rero ibikorwa bijyanye n'amatora byaheze, haracariho nyine itegeko ribuza impunzi gusohoka. Benshi bizeye ko nyine indongozi z'u Burundi zohagarika izo ngingo mu ntumbero yo gusubira nyine mu buzima busanzwe bwa misi yose nk'abandi nk'uko biboneka. Ariko kandi aya matora yagaragayemo ibintu bikomeye cyane mw'abantu mwe.
Makamba ku itariki ya 7 cyangwa igenekerezo rya 7 muri uku kwezi 2025 amatora y'abashinga amateka ndetse n'ayabahanuzi b'amakomine ku mitumba by'umwihariko arangiye mu Burundi yaranzwe n'utunenge twinshi dutuma rero nyine amatora atawayizera mu makomine y'intara ya Makamba umanuko bw'u Burundi, kwirukana abaserukira imigambwe ndetse n'indongozi, kwiba amatora, ibyavuye mu matora byatangajwe atanumwe nyine ariko arabikurikirana ko bwabavuganye na COS Medias Burundi. Amatora yorohereza CNDD-FDD gusa, wahoze ari umugwi w'abagwanyi b'abahutu rero uri ku butegetsi kuva muri 2005 kubwo amasezerano y'amahoro yarusha muri Myandagaro mu mwaka w'2000. Imbere y'umunsi w'amatora ababa rero nyine muri iyo ntara bavuga ko hatanzwe amakarita y'itora kuri bamwe mu minsi y'imbere y'amatora, kandi abanywanyi benshi bo mu migambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi ntibaronse amakarata nyine yabo yitora, cane mu makomine ya Kayogoro ndetse na Makamba. Iryo kumirwa ryaratumye haba umwitwarariko mwinshi mu ndongozi n'iyo migambwe hamwe rero n'abaserukira amadini babona ko ari uburyo bwo kubuza amatora. Umunsi w'amatora rero nyine nk'uko bigaragara habaye kwigizwayo abakwigizayo abanyagihugu benshi bavuga ko amakarita nyine y'itora yatanzwe mu buryo burimwo intumbero yo guheza abanywanyi bo mu migambwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi bo mu makomine ya Kayogoro ndetse na Makamba. Benshi bariburiye amakarita yabo. Iyo ngingo yaratumye hari amakenga menshi ko bayoboke imigambwe hamwe rero n'abaserukira amadini bavuga ko ari ubuhinga bwo kugabanya nyine abo kwitaba amatora. nk'uko bigaragara uhagarariye umugwi cyangwa urongoye umugwi ujejwe gutunganya ndetse no gutegura amatora mu Burundi, Prosper Ntawurwamiye, ashimangira ko amatora yabaye mu cyuka cyiza, ariko akavuga yuko hibonekeje mu tunenge, ariko tunenge duto natwo yamara dusabira imbabazi. Mu kanya turagaruka nuko amatora yagenze mu bindi bice.